Shalom, Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Uyu munsi nk'uko bisanzwe twari tugarutse tuje mu majambo y'Imana, nk'uko duhora tubikora. Turabaye tubashimiye mwebwe mugiye kudutega amatwi mu kumva ijambo ry'Imana. Umwami aduhana umugisha. Tugiye gusoma amajambo y'Imana yanditse mu Itanguriro, ibice byaho bya 18, umurongo ni uw'10. Turasoma mu izina rya Yesu Kirisito. Uhoraho aramubwira ati: "Umwaka ugeze aho ugeze, sinzobura kugaruka iwawe Sara umugore wawe yabyaye umuhungu." Sara abyumviriza mu muryango w'ihema ahahera inyuma yabo. Kandi Aburahamu na Sara bari bashaje, bageze mu zabukuru, kandi Sara yari yaciye. Amen. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Aya niyo majambo y'Imana dusomye. Aha ni mu gihe Aburahamu na Sara bari bategereje isezerano ry'urubyaro, isezerano baririndira igihe kirekire, barindiriye ko babona Imana, biteze kubona Imana. Haleluya, Yesu nashimwe. Maze Aburahamu arindira Imana yiteze kubona igisubizo, maze Sara arindira kubona Imana yiteze igisubizo. Haleluya. Ngo ariko ngo igihe kinini barabirorera kugeza abase bagere mu zabukuru. Haleluya. Ariko amajambo dusomye ngo: "Maze igihe kiragera, Uhoraho arekura abamarayika batemberera Aburahamu. Aburahamu yakiriye abamarayika, abamarayika bamuzanira inkuru nshasha, inkuru nziza." Baramubwira ati: "Yewe Aburahamu," ati, "umwaka ugeze aho uyu ugeze," ati, "tuzogaruka iwawe umudame wawe cyangwa umugore wawe Sara akikiye umwana w'umuhungu." Amen. Ngo maze Sara abyumviriza ari mu mahema. Ijambo nze kuvugana nawe uyu munsi, ijambo nje guhagararako, ngo Sara abyumviriza ahagaze mu irembo, mu muryango w'ihema. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Sara igihe yabura urubyaro yari mu ihema. Sara abantu bamucokoza ngo byase kabyara, yari mu ihema. Sara bimugora, yari mu ihema. Sara arira yihanagura, yari mu ihema. Haleluya, Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Sara aharikwa n'icoreke yiwe Hagari, yari mu ihema. Sara asuzugurwa n'umuryango, yari mu ihema. Haleluya, Yesu nashimwe. Ariko Sara yari afise isezerano ry'Uwiteka mu gihe Imana yamubwira ngo izomuhereza umwana w'umuhungu. Amen. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Uyu munsi nongeye kunezerererwa Imana. Imana yibutse Sara. Nongeye kunezerererwa Imana. Imana yibutse Aburahamu. Ngo maze Sara abyumvise, ngo agatwengo karamufata. Ngo kandi Sara yari ageze mu zabukuru. Igihe Sara atwenga, abamarayika baramubaza ngo: "Utwenze iki ga Sara?" Sara aravuga: "Teka, ntaco ntwenze." Ariko yatwenga yuko bamubwiye ibintu yamaze gukura muri we, yaharura yuko bitakibayeho, kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo Sara yari yamaze guca. Amen. Sinzi ijambo rivuga guca uko uryumva wewe, ariko sinzi uko nawe ubyibaza, ariko Sara yari yamaze guca. Ni wowe nje kuganiriza uyu munsi. Maze Sara igihe kiragera, abamarayika bamuzaniye inkuru nziza, afatwa n'umunezero, afatwa n'akanyamuneza, afatwa n'ugutwenga. Aratwenga atawe umutwengeje, aratwenga kandi arongera aratwenga. Mwene data, ijambo mpagaze ko uyu munsi ni amahema. Amen. Haleluya, Yesu nashimwe. Mwene data, sinzi ibikugoye. Mwene data, sinzi ibikunanije. Mwene data, sinzi intambara ufise, ariko reka ndakubwire: igumire mu mahema. Haleluya. Mu mahema y'Uwiteka duhari turarema, mu mahema y'Uwiteka duhari turaseka, mu mahema y'Uwiteka duhari ibyansi abantu ntibabimenya. Mu mahema y'Uwiteka duhari, haleluya, uwitwa ingumba arabyara. Mu mahema y'Uwiteka duhari, haleluya, abashonje barafungura. Mu mahema y'Uwiteka duhari ibyagaragara nk'intambara biraceceka, abana b'Imana tukidegembya. Ngo maze Sara abyumvise ari mu mahema aratwenga. Amen, Yesu nashimwe. Sinzi nawe ibyo uri kurumva, haleluya. Sinzi ibigutwengeje uyu munsi canke sinzi ibyariko birakuriza, ariko reka ndakubwire, nta kibazo na kimwe mufitanye n'Imana, haleluya, atari uko woguma mu mahema. Igumire mu mahema ubona Imana, igumire mu mahema nawe utwenge. Mwene data, reka ndakubwire, Imana ishobora kutazinduka iwawe mu gitondo, ariko midi ukabona iraje. Mbese ishobora kutazana midi, ariko ku mugoroba ukabona igorobeje iwawe, haleluya. Ariko ijambo nkuzaniye, guma mu mahema. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Ngo maze Sara, kuko yari ageze mu zabukuru, aratwenga, umunezero uramwica, akamwemwe karamusaza. Reka ndakubwire, Imana igutwengeje abantu barabimenya, Imana igutwengeje abansi bawe barabimenya, Imana igutwengeje ibyakurwanya birabimenya, Imana igutwengeje abagutaye barakuza ko, Imana igutwengeje abagusezereye baraza bakadodora utabahamagaye, kubera yuko Imana yagutwengeje. Ngo maze igihe kiragera, ubanganje ugasoma amajambo y'Imana, igihe kiragera Sara arabyara, abyara umwana w'umuhungu, amwita Isaka. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwa, haleluya, hashimwe Yesu. Ngo maze Sara igihe kiragera, Imana imuha umwana w'umuhungu, amwita Isaka, haleluya. Narinje kugutangariza, mwene data, narinje kugutangariza bene ibikuruhije, narinje kugutangariza bene ibikugoye, narinje kugutangariza bene ibikunanije, haleluya. Uyu munsi Imana, haleluya, igororezi wawe, wa wundi abimenye, wa wundi yarazi ngo ntibigishobotse abimenye. Imana igorobezi wawe, haleluya, ibyamaze igihe bikurijije bigutwenze. Yesu nashimwe. Sara afata igihe kirekire arira, aravuga ati: "Imana, kubera iki nabaye ingumba vyanka ko mbyara?" Nawe uyu munsi urarira: "Mana, kubera iki nabuze akazi nkitwa igishomeri? Mana, kubera iki aho mbaye banyirukana? Mana, kubera iki aho nciye bantoteza? Mana, kubera iki?" Haleluya. Kubera iki abandi babayeho neza ariko jewe nkabaho nabi? Ariko nagira ndakubwire, haleluya, ivyo vyakurijije nivyo uyu munsi Imana inyujemo kugira ngo utwenge. Haleluya, haleluya. Ubugaragwa wariranye nabwo, uyu munsi Imana inyuze muri bwo ngo utwenge. Agahinda wariranye nako, uyu munsi Imana inyuze muri ko ngo utwenge. Nk'uko Sara yaririye yatwengeye aho yahora aririra yitwa ingumba. Yesu nashimwe. Ugomba kwibera mu mahema. Amen. Mu mahema y'Uwiteka duhari turarema, haleluya. Ndongeye ndakubwiye ngo Imana ishobora kutazinduka iwawe, ku mugoroba ikagorobeza iwawe nk'uko yabigenjeje kwa Sara, haleluya. Intambara zitabayeho ntaco woronka uvuga, haleluya. Kandi utarize ntiworonka ugutwenga, kuko Sara iyo atari ntiyari gutwenga. Ariko Sara kuko yarize arizwa n'ubugumba, igihe carageze aratwenga, atwengejwe n'uko avyaye. None nawe ngarutse kukubwira uyu munsi, reka kurira ngo byanse ko wubaka. Uhoraho niwe ateramira urugo, haleluya, kuko ijambo ryiwe ritubwira ngo: "Mbega Uhoraho adateramiye igisagara, ngo umuteramiye yoteramira ubusa." Haleluya, Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Ibyo washoboye no kurira, ariko kwikura mu kibazo urimo ntabyo washoboye. None uyu munsi Yesu wawe araje agukure mu byakurijije. Yesu wawe araje abangurukanye intambara kuri wowe n'ibyakurwanya. Hari intambara umaze igihe urwana, haleluya. Sara yamaze imyaka myinshi cyane arwana n'ubugumba. Kugira ngo umuntu agere kuri level yo kwitwa ingumba, ni uko uyo muntu aba yamaze igihe kirekire. Nawe ubiharure, nawe ubyibaze ko wowe nyine ndiko ndavugana nawe, kugira ngo witwe ingumba haba harabaye igihe kirekire cyane. Cyatumye ubura urubyaro kugira ngo witwe ingumba. None reka ndakubwire, igihe Sara yamaze byarangiye arose urubyaro. None nawe sinzi igihe umaze, sinzi igihe umaze udodora ntiwugururiwe, sinzi igihe umaze urondera bikanga, sinzi igihe umaze urima ntusarure, sinzi igihe umaze, haleluya, Yesu nashimwe, ubyuka urondera, ukagorobeza urondera bikanga. Ariko reka ndakubwire ngo igihe kirageze kandi igihe ni iki. Yesu nashimwe. We wigumire mu mahema, haleluya. Abantu turi mu mahema, imvura y'ubukene yiguye ntidushikako. Abantu turi mu mahema, haleluya, iyo baduteye amabuye ntidushikirwa. Abantu turi mu ihema, iyo imvura y'agasuzuguro itugwiriye, iyo ntitunyagira. Yesu nashimwe, Yesu nahimbaza. Umukobwa ari mu ihema, Yesu nashimwe, ntashobora kuba kubaka. Imana imuha ibihe byiza kubaka. Yesu nashimwe, Yesu nahimbaza. Erega reka nongere ndakubwire, nongere ndakwibutse, ugomba kumenya intambara uri kurarwana. Sara yagwanywa na Shatani. Yesu nashimwe. Satani igihe yagwanya Sara, yamugwanya ngo ntabyare, kuko Satani ari ngumba kugeza Yesu aje. Satani azoguma ari ngumba. Sara yategerezwa kurwanya Aburahamu na Sara ngo ntibubake, kubera yuko Satani ntazigera yubaka. Haleluya. Satani ntazi umubebe uko aryoha, Satani ntazi urugo uko ruryoha. Niyo mpamvu ategereza kukurwanya ngo ntiwubake. Ariko nari kukubwira ngo Uhoraho uyu munsi aragutwengeje. Yesu nashimwe, Yesu nahimbaza. Uyu munsi nawe Imana iragutwengeje nk'uko yabigenjeje kwa Sara. Imana igutwenze biciye ku mubanyi wawe, Imana igutwenze biciye mu nshuti zawe, Imana igutwenze biciye mu muryango wawe. Ushobora kumara igihe kinini cyane. Yesu nashimwe, Yesu nahimbaza, haleluya. Ushobora kumara igihe kinini cyane umuryango waragutaye, ushobora kumara igihe kinini cyane atanukuramutsa, ushobora kumara igihe kinini mbese za manza zigakorwa ariko ntagire n'uguha ubutumire. Ariko reka ndakubwire, ugutumira kwa Yesu jewe kuramimba. Iyo Yesu agutumiye ushira inyota, iyo Yesu agutumiye ushira inzara, iyo Yesu agutumiye ushira agahinda, iyo Yesu agutumiye ushira intimba. Haleluya. Nuko Sara Imana yabimugenjereza, umunsi umwe aratwenga. None rero nawe mwene data, hari igitondo ugiye kubyuka usange byahindutse. Wari witeze amarira ariko ugiye kuhasanga impundu, wari witeze agahinda ariko ugiye kuhasanga amahoro, wari witeze, haleluya, impuha n'intambara ariko dore haje intsinzi kubera ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe, Yesu nahimbaza. Ngo kandi Sara na Aburahamu ngo bari bageze mu zabukuru. Sinzi nawe ikigerageza urimo kikugejeje. Haleluya. Ushobora kuba ugeze hahandi uryama bikanka kusinzira ukabura itiro, ariko reka ndakubwire, haracari ibyizigiro. Tekana, witekanire, icyo usabwa wigumire mu mahema. Icyo nzi ni kimwe, hari igitondo ugiye kubyuka usange byahindutse. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Abantu boguta, abantu bokuvuga, abantu bokwararaza, mbese bakakuroga, mbese bakakwimbira iva, ariko reka ndakubwire, nta mva bakwimbiye batimbiye Yesu, nta gasuzuguro bagusuzuguye batasuzuguye Yesu. Haleluya. Mbese nta n'inzara washonje Yesu wawe atashonje. Ariko reka ndakubwire, Yesu asuzugurwa kwari kugira ngo ntuzongere gusuzugurwa wewe yacutinya. Haleluya. Yesu nahimbazwe. Yesu atotezwa, acunaguzwa, haleluya, acurugumba kubera wewe, ari kubera wewe naje kugira ngo tutazokongera gucurumba tunanizwa n'umusaraba. Umusaraba Yesu yarawikoreye kugira ngo tuwushire hasi. Narinje kukubwira ngo haracari ibyizigiro. Iyatwengeje Sara uyu munsi iragutwengeje. Imana Sara yamugiriye neza mu gihe abantu batari babyiteze, nk'uko nawe atabantu bari biteze ukugira neza kw'Imana ku buzima bwawe. Uyu munsi niko nawe ubibonye. Haleluya. Uyu munsi Uhoraho agorobeje iwawe. Haleluya. Nk'uko yagorobeje kwa Aburahamu bigahinduka, nk'uko yagorobereje Sara bigahinduka, uyu munsi Uwiteka agorobereje iwawe. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Erega reka ndakubwire, icobo bakwimbiye ngo baguhambemo, Yesu niwe babanje kwimbira. Haleluya! Baravuga ngo ntakongere kubaho. Barangije baremekaho ikibuye kiremereye cyane, baravuga ngo uwo mwami w'abami ntakongere kubaho. Ariko kuko ari umwami w'abami, kuko ari intare mu ntare, kandi kuko ari we gitandara kizima mu bindi bitandara, biba ngombwa. Haleluya! Umva, Yesu bamushizeho igitanda kandi nawe ari igitandara. Haleluya! Ntiyari kuguma mu mva. Nagomba nakubwire rero, nta mutwaro wikoreye urengeye ikibuye baremetse Yesu. Ariko reka ndakubwire, uyu munsi nje kugutangariza, ico kibuye Yesu byarangiye akibenduje kugira ngo wewe ubu widegenze. None rero mwene data, shikama ushira amanga. Haleluya! Kuko Yesu ari kumwe nawe. Shikama ushira amanga kuko Yesu ari kumwe nawe. Reka nongere ndakubwire ngo mu mahema, haleluya, y'Imana, wigumire mu mahema y'Imana. Amahema y'abapfumu yo kumaramaza, amahema y'abarozi yo kumaramaza, amahema, haleluya, yewe gaye, amahema. Yesu nashimwe. Amahema, amen. Amahema ndiko ndavuga, amahema ntushobora kumva ibyo ari byo. Hari igihe umuntu amara igihe kinini yihisha mu tuzu tw'indaro, haleluya, akaba umuja w'abapfumu, akaba umuja w'abakinzi, akaba umuja w'abanyamareba. Ariko nagira ngo ndakubwire, ntitukirabaja kuko twahawe Yesu ngo tube abidegembya. Turi muri Kristo Yesu turarema, turi muri Kristo Yesu duhabwa ukwidegembya, turi muri Kristo Yesu duhabwa intsinzi. Haleluya! Yesu nashimwe. Niko k'abantu bokuvuga ngo byanse rwose, byananiranye, bakurabiye mu gihe, bashobora kukurabira mu gihe urimo uyu munsi. Ariko wowe w'uyu munsi si wowe w'ejo hagiye kuza. Ejo hagiye kuza uhindurirwa isi, ejo hagiye kuza uhindurirwa amateka. Ba bandi bose bakurwanije babirabe batinye kubera Imana yawe. Birangiye bavuga ngo bwa bundi ntiyari naka, ntiyari Gabudiyoza, kandi ntiyari Marita, ntiyari Marita kandi ntiyari na Yosefu. Bavuge ngo yari Imana. Haleluya! Ntibavuge ngo yari Joseph, ariko bavuge ngo yari Imana. Haleluya! Yesu nashimwe, Yesu nahimbaza. Mwene data, turongeye kubashimira mwebwe mwese mwariko murakurikirana amajambo y'Imana. Reka twongere kubashimira, haleluya, kubw'akaryo keza n'akanya keza mwafashe ko kumviriza amajambo y'Imana. Haleluya! Umwami Yesu aduhana umugisha. Turongera tukabamenyesha kuba agomba kwimatanya natwe mu buryo bw'ijambo ry'Imana, mu buryo bwo kwakira Kristo Yesu. Turongera tukabamenyesha aho dukorera. Turakorera mu Cibitoke ku rya Kanyoni, ibarabara rya gatandatu, imbere ya zone mu Cibitoke. Twinjira iminsi yose kuwa kane saa 10, kuwa gatatu kuwa gatandatu isaha 3, no kuwa Mungu isaha 3. Murahawe ikaze mwese uko mungana. Shalom, shalom, shalom.